שלום וברכה טייערע אידן, צו צווישן אונז נומבער 74 מיט רבי יוסף זאב בראווער, שלום עליכם יוסף זאב. עליכם השלום. ס'איז אריינגעקומען אזא שאלה פון א אינגערמאן, זאגט זייער קלאר וואס ער פרעגט, און זיין שאלה איז, קודם לאמיר זאגן די, יא, די מציאות, אז יעדעס מאל וואס ער זעט עמיצן גיין נאך געלט, אדער א מחבר ספרים, א מחבר ספר וואס גייט ארום און פארקויפט זיין ספר, אדער ער האט געגעבן נאך עפעס א צוויי דריי משלים, קיצור סיי ווען ווען ער זעט עמיצן מוטשעט זיך פאר פרנסה, יא. וועלכע נאך משלים? ער האט געגעבן אויך ווען אים גייט גוט, ווען ער באקומט זיין וועידזש. דאס האב איך געוואלט איבערלאזן צום סוף ווייל איך פארשטיי נישט פונקטליך ווי עס fit אריין דא. okay, עס איז דערמאנט. דאס קענסטו אויסשמועסן נאך די question. קודם זאג וואס ער האט געפרעגט. אז ווען ער באקומט זיינע וועידזשעס סוף וואך, ווערט ער זייער זייער צובראכן, ער פילט זייער שלעכט און ער פאלט אריין אין א depression. אה, די זעלבע זאך ווען עמיצער, ווען ער זעט עמיצער וואס ארבעט שווער פאר פרנסה, bus driver, איך ווייס, און ס'ווארפט אים אריין אין א depression, און זיין שאלה איז פון וואו דאס קען קומען, צו ער זאל ignore ן די feelings און וואס מען קען טון דערוועגן. און צוגעלייגט, ער האט לעצטנס אנגעהויבן נעמען א געוויסע וויטאמין וואס איז געמאכט צו treat ן anxiety און depression, חרדה און מרה שחורה, עצבות, און ס'האט אביסל בעסער געמאכט. okay, יעצט איז די שאלה, קודם מיין שאלה, מיין שאלה איז, איך פארשטיי נישט ווי די זאך אז ער באקומט זיינע זיין געהאלט סוף וואך, ווי דאס fit דא אריין, אלע זאכן זענען רחמים אויף אנדערע מענטשן וואס ווי ער קוקט אן גייט נישט גוט, אבער איך פארשטיי נישט ווי עס fit אריין דא אז ווען ער באקומט זיין געלט סוף וואך פארוואס ס'געט אים די זעלבע געפיל, דאס איז וואס איך פארשטיי נישט. אויב איך וואלט דיך געזאגט אז די וועג וויאזוי ס'זעט מיך אויס וואס דא טוט זיך איז אז מיך קומט זיך גארנישט, אדער אז איך בין privileged און אנדערע נישט, אזעלכע סארט מחשבות וואלסטו פארשטאנען? די חלק יא. How would you explain it then? האסט דאך עס יעצט מסביר געווען. לאמיך זען אין דיינע ווערטער. איי, מיינע ווערטער, אין מיינע ווערטער. פארוואס יעצט פארשטייסטו? פארוואס יעצט פלוצלינג קומט יא אריין אז זיין וועידזש זאל אים פונקט אזוי bother ן ווען ער זעט ווי אנדערע ארבעטן שווער? ווייל ס'קומט אים נישט, יא, so ער האט באקומען דא עפעס מער ווי א צווייטן, און פון די אנדערע זייט קוק וויפיל מענטשן זענען דא וואס זענען אזוי צו, ס'מאכט מאכט גרעסער די קאנטראסט צווישן אים וואס פון איין זייט באקומט אויף א גאלדענע טאץ עפעס וואס קומט אים ניטאמאל, קעגן יענער וואס ארבעט אזוי שווער און האט נישט דערפאר צו ווייזן, doesn't have what to show for it. יא, exactly. ממילא וויבאלד ער האט אריינגעלייגט די זאך אז ווען ער באקומט זיין וועידזש פילט ער אזוי שלעכט פאר אנדערע, איז פארשטיי מיר פון וואו ס'קומט פון וואו ער פילט אזוי שלעכט ביי די אנדערע, וועגן ער פילט זיך זייער privileged. so וואס טוט זיך מיט די אנדערע טאקע? וואס הייסט? אז פון וואס קומט עס אז ער פילט אזוי שלעכט ווען יענעם גייט נישט גוט, ווען יענער גייט נאך געלט, ער ארבעט שווער, פון וואס קומט עס? מידת הרחמנות? so דאס איז כ'האב געוואלט זאגן, ס'קען קומען פון אסאך layers, אבער פון די וועג וויאזוי ער לייגט עס אראפ, כ'מיין ס'איז אזוי ווי survivor's guilt, קענסט די קאנצעפט פון survivor's guilt ווען איינער, ווילסט עס אויסשמועסן א רגע? survivor's guilt, וויאזוי וואלסטו געזאגט אויף אידיש? איך ווייס וואס די טייטש דערפון איז, איך פארשטיי נישט די קישקעס דערפון. ווען למשל ווען ס'איז געשען עפעס א, כ'ווייס א טראגעדיע, און איינער איז יא איבערגעבליבן, כאילו ס'איז אים גארנישט געשען, און אנדערע זענען צומזיק'ט געווארן אדער אוועק אדער אזעלכע זאכן, איז דער וואס לעבט יא איבער פילט זיך זייער שלעכט. איז דא זייער אסאך פון דעם, ס'איז אזוי ווי אזא, כ'וואלט געזאגט נישט, ס'איז נישט די בעסטע type of רחמנות וואס אונז וואלטן ווען געוואלט. אין אנדערע ווערטער, פון וואו ס'קומט, ס'קומט פון דעם אז דו פילסט זיך נישט גוט מיט דיך אליין, דיך קומט זיך נישט, דו וואלסט ווען געדארפט ליידן מער, יוי פארוואס ליידט יענער פארוואס לייד איך נישט, עפעס אזא מין מחשבה. און אזוי ווי איך וואלט געזאגט ס'איז נישט אזא healthy רחמנות, יא? לאמיר זאגן אז די רחמנות וואס די אייבערשטער וויל אונז זאלן האבן, די רחמנות וואס וואס אונז זענען די קינדער פון אברהם אבינו, ביישנים רחמנים גומלי חסדים, קומט פון א פלאץ וואס איך האב און יענער האט, און די אייבערשטער געבט פאר מיך און די אייבערשטער געבט אויך פאר יענעם, און איך דארף מיך נישט פילן שלעכט ווען איך האב וואס איך האב. לאמיר אויסקלארן, יא, so ווען דו זאגסט אז ער טראכט פארוואס גייט מיר אזויפיל בעסער, ס'קומט מיר נישט, פארוואס ליידט ער און איך נישט, ער וויל נישט ליידן, נאר ס'איז אזא מין זאך ווי ער נישט אין פלאץ, לכאורה דארף איך ווען ליידן, ווי איך בין און ווער איך בין, פשטות דארף איך ווען ליידן. איך ווייס נישט וויאזוי מען עס מסביר, נו איך זע. so ווען איך האב אים ווען דא און איך קען ווען אים פרעגן דאס, איך מיין איך וואלט דאס געהערט פון אים. איך מיין, אזא אזא הרגשה האב איך, יא, דאס איז דאך א חלק פון די challenge פון אונזערע שאלות דא, איז דו באקומסט נישט דעם גאנצן picture און זאלסט אליין אריינפילן. איך מיין אז ער וואלט ווען געזאגט, יא, איך וואלט ווען געפילט סאך בעסער, ווען אנשטאטס דעם וואס איך בין מצליח צו באקומען א wage דורך דעם וואס איך זיץ אין כולל אדער איך ווייס נישט איך טו זאכן וואס איז געשמאק פאר מיר און יענער נעבעך ארבעט על המחיה ועל הכלכלה, אדער ווייס איך מיין אזא מין, ס'קומט פון עפעס א געוויסע low level פון differentiation of self, I'm sorry פארן רעדן די ווערטער. נו, זאג עס אויף אידיש. אויף אידיש, ס'קומט פון מיר קומט זיך נישט, איך exist נישט, אזעלכע סארט צוקלאפטע, ווייל ס'איז געווען אינטערעסאנט, און כ'מיין פאר דיך איז אויך געווען אינטערעסאנט, ווי קומט אריין דאס אז דו האסט אנגעפאנגען נעמען א vitamin, וואס אגב, כ'האב געוואלט, כ'האב דיך געוואלט דעמאלטס אויפן פלאץ זאגן, נישטא אזא זאך א vitamin treat אן anxiety און depression, vitamins treat ן נישט. vitamins אפשר קענען דיך ארויסהעלפן אז דו זאלסט האבן דעם גוטן balance אין דיין בלוט און דיין סיסטעם וואס דורך דעם גייסטו ליידן ווייניגער פון די symptoms פון anxiety און depression. יא, חוץ פון דעם וואס לאמיר נאכאמאל אויסשמועסן אז אונז זעמיר נישט דא נישט צו recommend ן און נישט צו advise ן אויף any vitamins אדער medications אדער אזעלכע זאכן, אונז זעמיר דא סך הכל א פראגראם אויסשמועסן צווישן אונז. so אייביג ווען מענטשן ווארפן אריין די זאכן פיל איך ווי ס'איז וויכטיג עס נאכאמאל אויסצושמועסן. so וויאזוי קען זיין אז יענץ העלפט אים? so obviously עפעס א געוויסע balance אין זיין סיסטעם ווען ער פילט זיך שוואך מיט זיך אליין physically, mentally, emotionally, אפשר אפילו spiritually, איז קען ער אנפאנגען טראכטן, איין מינוט, פארוואס, פארוואס, ס'איז געהעריג survivor's guilt, איך באקום מיין וועידזש און יענער נישט, ווייס איך מיין, יענער דארף זיך מוטשענען. יא, און מיך קומט זיך נישט. אגב, ס'שטייט אין די משנה, יא? קענסט די משנה פון, האסט אמאל געזען, ס'שטייט אין, איך געדענק נישט וואו ס'שטייט, איך געדענק נישט וועלכע פרק. האסט אמאל געזען א בהמה חיה ועוף זאלן ארבעטן פאר זייער פרנסה? נאר וואס דען, הרי עושי את מעשי וקיפחתי את פרנסתי. ס'טייטש, ס'איז דא עפעס א געוויסע זאך אין דעם אז יא. יא, אבער דאס איז געזאגט פארן כלל מענטש. ער פארגלייכט דיך נישט, די תנא פארגלייכט נישט זיך צו א צווייטן מענטש, ער פארגלייכט די מענטשהייט צו די חי'קייט, צו די מין, צו די מין חי. יא? יא, אבער פון דארט קומט עס, ס'איז די זעלבע מחשבה, ס'איז די זעלבע idea, ס'איז די זעלבע way of thinking. אין אנדערע ווערטער. דארטן איז עס אמת און דא נישט. קום אריין קלאר. די מענטשהייט איז אויפן וועג מסוכן צו ווערן, מסוכן צו ווערן מיינט אז ס'איז דא דארטן א חסרון, דאס זאגט דאס זאגן דאך די חזל, אבער אינעם יחיד, אויף וויפיל ער איז א מענטש צווישן מענטשן, איז ער גוט. יעדער איינער קען ווערן בעסער, יעדער איינער האט וואס מתקן צו זיין, און יעדער איינער איז גוט. קיינעם קומט זיך נישט צו ליידן. אויב ליידט ער, אויב דער אייבערשטער האט אזוי אפגעמאכט, פיין, אבער אויב ליידט ער נישט, ברוך השם, געוואלדיג. דארף מען עס נישט גיין זוכן און נישט טראכטן אז ס'וואלט לכאורה יא געדארפט אזוי זיין. איך פרעג, יא, ס'איז די אלע זאכן ענדיג איך מיט א question mark, שטימט וואס איך זאג? איך איך relate זייער שטארק צו וואס דו זאגסט, אז אויב דער אינגערמאן קען זיך somehow טרעפן א וועג וויאזוי ער זאל גלייבן אז ס'קומט זיך אים די גוט וואס די אייבערשטער געבט אים. והראיה ער באקומט עס. והראיה ער באקומט עס, אויך אמת. והראיה ווען ער נעמט עפעס א vitamin פלוצלינג באדערט אים שוין נישט. וואס איז געשען? יעצט באדערט דיך שוין נישט ווען דו באקומסט דיין וועידזש? ס'הייסט ס'דא עפעס א געוויסע שוואכקייט אין די סיסטעם, עפעס א געוויסע צובראכנקייט. ווען מ'רעדט אויף די חסידישע שפראך א מינוט, יא, און אויסטון א מינוט דעם therapist hat, אנטון דעם גארטל ווי מ'זאגט, איז אויב דו קענסט דיך ברענגען צו א פלאץ צו דאנקען דעם אייבערשטן מער אויף אלע דיינע גוטע זאכן, דאס איז די direction ווי איך וואלט ווען געגאנגען. נאך עפעס א ווארט האב איך אמאל געהערט, כ'מיין ס'איז אויך א חסידישע ווארט, אז יענעמ'ס גשמיות איז מיין רוחניות. יא, כ'ווייס נישט פון ווי ס'קומט, אבער איך האב עס ערגעץ ווי געהערט. יא, אין אנדערע ווערטער, אן פילן שלעכט פאר יענעם, טראכט וואס דו קענסט טון אים צו העלפן, קענסט עפעס טון אדער נישט? איך וועל דיר זאגן דעם אמת, פנחס, צווישן אונז, יא? ווען איך בין אין שול און איינער קלאפט אויס דארטן אויף די terrible מצב וואס איז דא ביי איינעם אין שטוב אדער, די הארץ גייט מיך אויך אויס אסאך מאל, ווייסט, איך געהאט מיין זיידע געווען א גרויסע גבאי צדקה אויך, יא, איך האב עס, איך האב עס אביסל אין די genes, אבער אונז האמיר עס אלע. בעצם, ס'איז דא א געוויסע זאך, איך האב גראדע אמאל געזען זייער א גוטע ad פאר א. פאר כ'מיין פאר א life insurance company אדער פאר ערבים אפשר, געווען אזוי ווי like קום גענוג געווען לאמיר ענדיגן מיט די אלע אויסקלאפן אין די שול, מאכטס ענק א life insurance plan אדער טוט צו די זאך. אין אנדערע ווערטער אויב ער האט, דא וויל איך נעמען די שמועס צו א אנדערע direction, אויב ער האט אזוי שטארק די געפילן איז אפשר קענסטו טון עפעס, אפשר איז דיין calling ווי מען זאגט, אפשר האט די אייבערשטער עפעס designed פאר דיך אז דו זאלסט, קענסט טון עפעס אדער דו קענסט נישט טון. אויב דו קענסט עפעס טון, זע וואס דו קענסט טון און קום אויף, קום אויף מיט א creative project, אזוי ווי יענער איז אויפגעקומען מיט ערבים, קום דו אויף מיט דיין. יא, און דאס לכאורה מיינסטו נישט דווקא אז ער מוז עפענען עפעס א international organization און איבערדרייען די וועלט, אויב ער אפשר יא, קען אדרבה, אויב ער קען. הלוואי יא. אבער מ'קען אנפאנגען אפילו אינדערצווישן, אין די meantime, ביזן קרעטשמע האט פינקי וועבער געזאגט דארף מען אויך א טרינק, יא? ניין, פינקי האט געמאכט דעם ניגון, אבער מאיר ברומשטיין האט עס געזאגט. האט פינקי וועבער געזינגען דארף מען אויך א טרינק. דוד האט עס געזינגען. וואס טוסטו מיט מיר? האט פינקי וועבער composed. Okay. Okay, דארף מען אויך א טרינק. יא יא. So ער קען געבן א שמייכל פארן, א קאמפלימענט פארן מחבר ספרים. ער קען געבן א געוויסע מאס כבוד, למשל דער bus driver, for some reason, דאס דאס האט מיר אויפגעברענגט, ווער זאגט ער ארבעט שווערער, קען זיין אז יא. איך האב געהאט דעם זעלבן feeling, ווייל bus driver איז איינע פון די מלאכה קלה ונקיות וואס איז דא ביי אונז, ביי אונזער עולם, ס'איז דא דא אפילו איינער פון די פון די אנדערע קארעספאדאנטן דא אויף קול מבשר וואס ער פלעגט עס טון, און ער advocate אפילו אסאך מאל פאר דעם, like, איך ווייס נישט וואס די דזשאב איז, ס'איז א עכטע מלאכה קלה ונקיה, איך ווייס somehow א bus driver איז געווארן, אגב דערמאנסט מיך א ווארט, מיין מגיד שיעור פלעגט זאגן אין ישיבה, ס'איז דא א truck driver, ס'איז דא איינער וואס דרייווט א truck. קענסט די ווארט? ניין אבער איך. ס'איז דא א מענטש, אפילו ער זיצט אין כולל א גאנצן טאג, ער לערנט, ער, ס'קומט ביינאכט אזוי ווי like ער געבט א מאך צו די גמרא, ער געבט א אטעם אפ און ער גייט ארויס און אזוי ווי like, ער איז א truck driver בעצם, ער זיצט נאר אין כולל, איך ווייס זיין שווער האלט אים אויס, אדער איך ווייס ער האט נישט קיין ברירה, זיין ווייב האט האט עס expected פון אים. נאכדעם איז דא א איד וואס דרייווט פאר פרנסה, דרייווט ער א truck א גאנצן טאג אדער א באס, און ס'קומט די סוף טאג, ער ענדיגט דרייוון די באס, שוין ער אטעמט אפ, און יעצט גייט ער זיך גיין זעצן לערנען א שעה צוויי דריי, אדער ער גייט זיין פארנומען מיט די קינדער אדער טון אנדערע זאכן, איז ער, ער דרייווט, ער דארף, פאר פרנסה דארף ער עס האבן, אבער ער איז נישט קיין truck driver בעצם, פארשטייסט? סתם, ס'איז מיר דערמאנט דעם ווארט. מענין לענין, איך געדענק מיט, איך ווייס נישט וויפיל יאר צוריק, but איך געדענק אמאל איז געווען אזא זאך אין די מדינת ישראל פארלאמענט, איז געווען א געוויסע, ס'איז געווען א דיון דארטן ווייטער וועגן די חרדים, און דארט יא, די חרדים יא, די חרדים דאס, און די חרדים יענץ, איז געווען דארטן עפעס א חבר כנסת פון א געוויסע פארטיי, איך געדענק נישט וועלכע, נישט איינע פון די חרדישע פארטייען, ס'האט זיך אויפגעשטעלט בתור חרדי, כאילו איך בין אויך א חרדי און איך בין מסכים אז די חרדים דארפן א' ב' ג', כאילו קריטיקירט, יא, האט א צווייטער זיך אויפגעשטעלט און אים געזאגט, ביסט נישט קיין חרדי, פארוואס? יענער גאנג אנגעטון ווי לאמיר זאגן ווי א חרדי און לאמיר זאגן קען זיין אפילו געוואוינט אין א חרדישע געגנט, נישט קיין חרדי דו האסט א הונט. און די גאנצע עולם האט זיך גענומען לאכן, אויסגעלאכט, הע, פאנאטישע דאס, האט א הונט, אויס חרדי. האט, איך געדענק איך האב דעמאלטס געטראכט צו מיר, אדער האב איך עס געהערט פון איינעם, ער איז גערעכט, דער וואס האט געזאגט אז דער בעל הכלב איז נישט קיין חרדי איז גערעכט, ווייל א חרדי איז נישט נאר די level פון פרומקייט, חרדי איז א געוויסע וועג פון לעבן, ס'איז א געוויסע וועג פון טראכטן, ס'איז א mindset. דו פארשטייסט אז דו האסט א הונט ביסטו נישט קיין חרדי, דו פארשטייסט נישט מיין וועג פון טראכטן, דו קענסט נישט מיין וועג פון לעבן. Okay. יא. So. לענינינו צום באס. לענינינו צום באס. Okay, צוויי steps צוריק. אז ס'קען זיין יענעם באדערט אז ס'איז דא געוויסע מענטשן וואס זענען נישט מחשיב די דזשאב פון דרייוון א באס ווי א רעספעקטירטע דזשאב. יא, לאמיר זאגן עמיצער וואס זיצט מיט א אויפגעביגלט א געביגלטע ווייסע העמד אויף א באקוועמע בענקל פאר א גרויסן mahogany טיש, שטייט אויף א העכערע דרגה. So אויב דו פילסט אזוי, קענסטו יענעם גיין געבן זיין כבוד, אלץ עמיצער וואס האט די פאך פון דרייוון א באס. כ'ווייס נישט וויאזוי. רק לפי המכבד והמכובד. איך וואלט עס צוריק געברענגט אז אלעס האט צו טון מיט דעם מענטש אליין. ס'האט נישט צו טון, ס'קען זיין אז דער מענטש דער תלמיד חכם וואס פארקויפט זיין ספר, ס'קען זיין ער איז אין הימל יעצט, ער איז ער איז אין. חפץ חיים האט פארקויפט זיינע ספרים. יא, איז אריין ארום געפארן, אוודאי, איך קען אסאך תלמידי חכמים וואס וואס טוען עס, און ס'איז זייער מאמענט פון pride, ס'איז די צייט וואס ער פרייט זיך, wow איך פארקויף, נישט וועגן די פרנסה. בכלל נישט וועגן די פרנסה, ער איז געזיצן יארן, ער האט געשריבן חידושים, ער האט געטראפן סוגיות, ער האט געארבעט, און ער פארקויפט עס און ער פילט זיך זייער גוט. דו pick סט אויף זאכן מיט דיין אייגענע וועג, דו פילטערסט זאכן אין די וועלט לויט דיין בליק אויף די וועלט און לויט זאכן וואס דו פילסט ביי דיך אליין. אזוי ווי ווען דו באקומסט דיין paycheck, און די זעלבע זאך מיטן bus driver, די bus driver פרייט זיך. איך האף אז די נייעס, דער bus driver איז געזיצן אפאר יאר פארדעם אויף א mahogany טיש, און דער boss האט אים איינגעטיילט און געדרייט א קאפ, ער האט אים געהייסן טון כל מיני זאכן וואס ס'איז אדער נישט legal, אדער נישט תורה'דיג, אדער נישט מענטשליך, ער האט זיך נישט געפילט comfortable, האט אים גע treat ווי א, אזוי ווי די זאך וואס, ווי א זאך וואס א חרדישער האט נישט אינדערהיים. און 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 יעצט פרייט ער זיך, ער איז א bus driver, ער טראגט קינדער, בחורים, פון פון שטוב צו לערנען תורה, ער פרייט זיך, שכר פסיעות, ער איז א. פארשטייסט? און אחרי ככלות הכל זאגסטו. דארט וואלט איך עס געוואלט ברענגען. יא, אז ס'איז נישט די דער וואס גייט נאך געלט, און ס'איז נישט דאס נאר די. ס'האט צו טון מיט דיך אליין, די וועג וויאזוי דו פילסט מיט דיך אליין, און ווען דו גייסט דיך פילן מער comfortable, ווען דו גייסט דיך פילן, איך קום צוריק צו די thank you השם נקודה. יא, אויב דו קענסט דיך אויסלערנען וויאזוי צו דאנקען דעם אייבערשטן געהעריג, און און זיך פילן comfortable מיט די שפע וואס דער אייבערשטער גיבט פאר דיך, איך מיין אז איך מיין דאס איז די bottom line. די pain איז אין הארץ און די אוצר איז אונטערן בריק. Okay. Okay, צו reach ן ר' יוסף זאב קען מען call ן אדער טעקסטן three four seven four seven zero eight one five one צו שיקן שאלות וואס ר' יוסף זאב זאל אויפברענגען און ענטפערן און אדרעסירן און אויסשמועסן אויף דער פראגראם, קען מען שיקן א טעקסט אדער לאזן א message, בכל אופן קורץ און קלאר, זאגט עס יוסף זאב ליב, צו three four seven seven six six three three four four. גרויסן שכוח ר' יוסף זאב. שכוח פאר דיר.